Buorre beaivi. Mu namma lea Merke Krihkke Leine Biente. Buorre beaivi buohkaid. Bures boahtin deike. Mun barggan sámi olbmuide Máttasámi searvegodis, Máttasámi guovllus. Mun áiggun hupmat dán birra maid mun eanemus buoremus dovddan ja mii lea mu váibmu lagamusas. Ja dat lea vuolggasadji Máttasámi guovllus. Fáddá dán konferánssii lea geavaheapmi sámi dáidda ja kultuvrra čájehanvugiid girkus. Makkár vejolašvuođat ja hástalusat leat mis? Tore Joensen álggaha čuovvuvas jearaldagaiguin. Mo mii sáhttit girkui váldit sisa kultuvrralaš čájehanvugiid, mo dan berre dahkat? Manin dat sáhttá leat hástaleaddji? Tore Joensen addá ovdamearkka das, namalassii konkrehta luohteovdamearkkain. Mu geahččanguovlu lea eará kultuvrralaš čájehanvuogi bokte, namalassii duoji ja dájeduodji. Mii lea duodji? Álgidit sáhttit dadjat dat lea vásáhusaid, máhtu ja dieđuid oktiibižžan. Das lea sáhka sihke ávnnaslaš ja vuoiŋŋalaš beliin. Duodji dovdaha sámi duohtavuođa ipmárdusa ja daguid. Danin sáhttit álkit dadjat ahte duodji ipmirduvvo ja dulkojuvvo dan oktavuođas masa biddjo. Tore Joensen dadjá álggahusaš ahte sámi dáidda ja kultuvrra čájehanvugiid geavaheamis girkus lea sáhka eambbo go dušše oaidnosin dahkat samevuođa. Mun lean ovtta oaivilis. Loahpalaččat dadjá son ahte buorre dáhtu lea buorre vuolggasadji. Dasa lassin diehtuha son lea dárbovuollegasvuođain. Dáhtu oahppat ja guldalit ja sirdit ja johkit definerenfámu. Tore Joensen čujuha dál dehálaš beallái girkoláhkoneapmi historjái. Mun áiggun joatkit jearrame: Maid sáhttá girku oahppat sámi kultuvrras? Mu mielas lea dehálaš váldit sisa girkui dan mii ovdal ii leat leamaš oidnosis dahje dan veaháša mat lea dohkkehuvvon, lea doarvái buorit symbolan, mat oktiheivejit risttalaš árvvuiguin. Dainna lágiin sáhttit mii buohkat dahkat rievdádusa das maid girkohistorjjálaččat leat ovttastan bahás ášši dáfus. Ollu searvegottit leat jođus, dat lea buorre. Seammás leat ollugat beassan vásihat ahte sii lávkejit ođđa ja váttis fealddi, gos sii leat šaddan gearddat negatiiva kritihka. Mun jáhkán hástalusa čuoččolit go duoji atná čikŋain. Iige bija daid dan oktavuhtii maid girku ovddasta. Soaitá leat álki dahkat dan go lea eahpesihkkar dasa maid ovddasta historjá guođđá iežas árpáid. Ollu geardit lea duodji adnon ággan, vai sealgi lea friddja go mearkkaštit sii leat váldán mielde juoidá sámivuođa dahje dahkan juoidá sámivuođain. Muhto mii dasto galggat dahkat dan? Mus ii leat fas ihtá vástádus, muhto áiggun geahččalit eanet dieđolašvuođa oaččut ja háliidusa geavahisgohtit duoji kultuvrralaš čájehanvuohkin girkus. Mun lean dađistaga beassan gullat sihke hejos ja buriid vásáhusaid birra iešguđege olbmuin. Dás válljen diehtohit positiivvalaš vásáhusaid. Maid sii leat bargan vai lihkostuvvet. Dávjá sii leat bajit dasi guhkes áiggi plána dasa mo searvegoddi ovtta sáhttá barggut sisagođđit sámi kultuvrralaš čájehanvugiid. Ovttasbargu dávjá lea dáhpáhuvvan guhkes áiggi bazzet ja lea sáhka buori searvedoaimmas. Buohkain leat iešguđet rollat mii dahká ahte sii ovttas leat váccán geainnu vai jokset iežaset mihttomearit. Dat metoda maid atná sámi kultuvravuođđun bargat gieđaiguin, searvevuođas earáiguin, lea báidnán sámi kultuvrra árgabeaivvi eallima. Dalle lea árvvoštallan ovttaskas olbmo persovnnalaš iešvuođaid, vásáhusa, beroštumi dahje čeahpudat dasi. Eará sániiguin de lea vejolaš heivehit nu ahte buohkain lea dehálaš rolla. Ovdamearkka dihte servodatstruktuvrras nugo ovdamearkka dihte siihtás, de dat lea ovttaskas olbmo árjalašvuođa ja beroštumi háldus. Duojis bohtet ávdnasat meahcis, mii áddá álkis vuolggasaji girkui plánadahkosiid Ipmiláddá mii juogadit: Duodji lea maid dehálaš resursa ekologalaš jurddašemi ja ipmárdusa máhttui. Ovdamearkan sáhttá leat girku áŋgiruššan suodjalit sivdnádusa ja ráhčámusa vuoigatláččat hálddašit eatni, eatnama ja su resurssaid. Duoji oktasaš namuheaddji sáhttá álkit juohkit ná. Dat vuosttaš lea praksisa. Juohke dávviris lea dihto doaibma. Dan duohken makkár resurssat iešguđet áiggi leat ollamuttus. Estetihka. Dávvira málli ja hábmagi gullá ivdni, ávdnas, teknihka, minsttar ja árbevierru. Duodji lea maid gulahallan. Gaskavuohta gaskal olbmuid dahje olbmo ja Ipmila. Vuoiŋŋalaš oskupraksisa lea sámi kultuvrras lea oassin olbmuid gaskasaš gaskavuođaid mat gusket buot eallima bealide. Dávvirat leat čadnon sihke vuoiŋŋalaš ja árgabeaivválaš eallimii. Dávvirat leat oassin symbolalaš ja rituálalaš vuogadagas, mii geavahuvvo viidábut go masa ovttaskas dávvir lea adnon. Jurddašin hupmat veahá dan birra botnjat bargedit goddit ráhkadit dollaminsttára láiki. Mun háliidan dan čájehit dás muhtin ovdamearkkain. Jus mis lea okta láigi, De lea okto rašši. Jus dat botkana, de lea váttis dan divvut nu ahte ii leat šatta bistevaš vahat. Jus báice botná guokte láikki, de ii baddibotkan vaikko okta láigi gaskat mánná. Jus vállje biddjat botnan batti duppalit, de dat sáhttá botnjat guokte dahje golbma dahje eambbo láikki, de lea nannen dan vel eambbo. Mii leat njuolggut buorebut ráhkadan dasa mainna deaivvadit eallimis. Sámi kultuvrras lea lunddolaš ahte boarráset mánát, nuorat ja ollesolbmot dahje vuoras olbmot oahpahit nuorat mánáide easkkudet duodjeárbevieruide. Dat muitala ieš alddis ahte mii álgit álkibut dasis ovdal go mii máhttit joatkit boahtte dásiin. Nu sáhttit jurddašit ahte mii ollesolmmožin ferte seamma geainnu vázzit, álgit ovtta sajis ja ovdánit dađistaga. Sáhttá leat nu go hupmadit láigeárppuid birra, ahte olmmoš guhte lea hárjánan easkkude bargidanteknihkaid, muhto eará dovdá ahte sus lea 10 bealkki. Beroškeahttá ovttaskas olbmo persovnnalaš iešvuođain, vásáhus ja dahje čeahppodat dási, de lea vejolaš ovttasbargat gieđaiguin. Ovttasbargat, dat lea hui čábbát diŋga. Dat addá saji jurddašallat ja ságastallat, soaitá lea dat maid mii dárbbašit go mii boahtit johtui. Mun joatkkán atnime láigeárppuid ovdamearkan. Mii buohkat diehtit mo vásáhuvvo go leat oahppame. Dávjá orru nu ahte go oahppat snuvvagoahtá ođđa áššái dahje ođđa fáddái, de viikku ahte dat lea vuogádat mii loahpas addá midjiide ollislaš gova. Dat sáhttá dovdat lea hui váttis, muhto dat ferte goitge čoavdit čuolmmaid ovdal go sáhttá bargagoahtit ja vuogádahttit. Háliidivččen dan čájehit vuotgálbbiin. Dat lea vuotgálbbi, dat lea muorra mii lea luddejuvvon ja geavaha dan rustigiin go mun ráhkadan vuoddagiid. Nugo oaidnibehtet, dáppe lea stuorra čuolbma, orru leamen hui váttis dan go galgá álgit dainna bargat. De lea beare álgit čoavdit čuolmmaid ovdal go sáhttit bargagoahtit ja vuogádahttit dan. Nu lea maiddái máhtuin dalle go mii álgit ođđa fáttáin. Mii fertet beare geahččaladdat ja mii dárbbašit motivašuvnna. Dás oaidnibehtet ahte dat lea vuogádat. Dat lea máŋga árput gos juohke árppi dagaha ollisvuođa minstaris. Vuoddagat nugo dát. Dat lea funkšunála suddjen, dat doallá min goikesiin ja liekkasiin ja doallá muohtaga ja láktasa eret. Go gávdnojit ollu easkutlágan variánttat, lea guovlu, Gitta gullá dan olbmui gii dan atná. Dás sáhttá leat iešguđetlágan geografiija. Dás sáhttá leat suohkabealli dahje áhkki dahje stáhtusa mii dan mearrida. Dat muitalit juoidá dan birra geat mii leat olmmožin, muhto ain stuorát bearaš ja sohka oktavuođas. Oktasaš, mun jáhkán mii sáhttá dan fievrridit searvegoddái. Oktasaš ollu vuoddagiidda lea ahte dain lea minsttar mii ráhkada ruošša minstára. Mun čájehan mu nieiddavuoddaga, dás dii oaidnibehtet dan ruošša minstára mii ihtá. Dat lea russistit dahje dat lea boares sámi árbevuohki. Dat lea vuohki go galgá leat giitevaš luonddusgeaŋkkaid ovddos. Mii lohká čuognitit, dat mearkkaša maid sivdnidit. Skuovvabattit duođastit min saji dán vuogadagas, mas mii iešguđege áiggi doaimmat, namalassii ahte juohke olmmoš lea erenoamáš ja ahte das lea iežas árvvu. Dat lea min oktasaččat min álgoálbmot oappáguin ja vieljaiguin miehtá máilmmi. Mii lea nai buohkat oassin juoga stuorabus, mii lea buohkat sivdniduvvon Ipmila govas. Mun dajan ahte vuoddagat sáhttet symbolan risttalassattasatnái praksisis. Vuoddagat sáhttá leat symbolan min agálaš eallimagáldui, ráhkisvuhtii mii mis olbmuin gávdno ja buot dasa maid mii olbmot sáhttit leat. Duodji sáhttá buktojuvvot sisa girkui, go dat šaddá symbolan min vásáhusain, máhtus ja dieđuin dan birra ahte lea olmmožin. Duodji duovdaha min duohtavuođaipmárdusa ja daguid. Árgabeaivválaš eallin ja vuoiŋŋalaš eallin leaba dárkilit oktii bargiduvvon nubbi nubbái. Giitu.